sapu ilahi sampai nyomat mana hantangi tak bayang anak kabang mandeh diri sampai nyomat mana hantangi tak bayang anak kabang mandeh diri deulah liman kiriman urang bapisah nan dari badan rusahan indah kadape tengah tagamang aruh nan sedang berjalan rusahan indah kadape tengah tagamang aruh nan sedang berjalan usaha udah jadi sasaran mungkinlah nasib surah